Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya matongoew'e nĩ Raila Odinga, Martha Karua na mũtongoi wa kyama kya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo, nĩmatwaĩsya ũmbano kĩwanzanĩ kya Kamukunji Grounds kũneenanĩsya maũndũ ala silikalĩ ya William Ruto yĩendeesye. Atongoi aa maivũthĩĩsya kĩnandũ kya Hustler Fund kũvetangwa ovisinĩ wa makomishona ana ma nzama ya ũsakũani na mĩvaka. Ĩngĩ mayasya William Ruto ta ũendee kwĩvanga kũlikĩlĩĩla ũsakũani wa 2027. Joseph Kĩtheka na ĩ ngewa. Vijana hoye! Vijana hoye! Ngwatanĩo ya Azimio One Kenya, na ĩla nĩyo ngalĩko ya ũlei, ũtongoinĩ wake Raila Odinga, Kalonzo Musyoka na Martha Karua, katĩ wa ndongoi ingĩ ũmũnthĩ ta kĩthĩo, ũndũ mavangĩte matwaĩĩsya ũmbano woo kĩwanzanĩ kya Kamukunji kũkomana na ene nthĩ ala nĩ aatĩĩi moo. Tutatofautiana ndio, lakini hatutamwaga damu ya Wakenya tena. Hatutakubali wanaotaka kutumia vyombo kuja kudhuru wananchi. Kwa mfano, wengine walikuwa na mpango waje watumie pickpockets, wajaribu kuleta furugu, waseme ni Raila na timu yake. Tunasema ng'o. Tuliamua kusema tu kabla hatujafunga mwaka, tuketi chini na watu wetu kidogo. Jamaa wakaanza kupayuka, wakaanza kutetemeka, wakaanza, "Oh, ni nini? Wanataka kuleta fujo, wanataka kufanya maandamano, wanataka kuharibu mali ya watu." Kasema, "Wapi? Sisi waenda wazimu." Ngala sya kĩsiasa nĩsyakũsĩĩw'a vala ũkalĩko ũũ wa ũlei woneka wĩ mũthatu mũno nũndũ wa silikalĩ ya William Ruto, nũndũ wa kũmwatha mwene nthĩ syĩndũ ila itaaĩsa ũmwĩka kũvikĩĩa ũmũnthĩ. Kĩo kĩnene kya ndongoi nũndũ mwene nthĩ wathĩtwe mũtu kũtheea mbee wa mĩthenya 100 ĩte mĩthelu, vamwe na mauta, o ũndũ ũmwe na kũmwatha kũmũnenga kĩnandũ kya mũkovo wa Hustler Fund vate kũtilwa kĩndũ o na kĩmwe. Hatuwezi kungoja mpaka siku 100. Kwanza tuambie jamaa ya kwamba bado sisi tuko, hatujatoka na hatubanduki, hatutoki. Nĩmaweta ĩngĩ kana Kazi Mtaani ĩla President William Ruto ũnamĩvatangie ta yaĩlĩte ũtũngwa mĩtũkĩ ũndũ vatonyeka nĩ kenda ene nthĩ maendee na ũthũkũma. Sisi tumekuwa pande ile, tulikuwa na shauri Uhuru, waambie ya kwamba vijana wako na shida, leta Kazi Mtaani iendelee. Si Kazi Mtaani ilikuwa inasaidia vijana, sio? Sasa wanasema hapana, tumetamanisha Kazi Mtaani, ati vijana watapanda miti. Umeitwa kupanda miti? Kavindanĩ kau ndongoi ya Wiper, Doctor Stephen Kalonzo wa Musyoka nĩwamũkania Gavana wa Ilovi Johnson Sakaja aekane na ĩvango ya kwenda ũvindĩthya viasala wa ilavu na nyũmba sya ĩtina, aiweta kũu ta kwananga ũkwati wa nthĩ ĩĩ. Vijana wanaunga, wanatengeneza lounges, restaurants, angalau wajimudu, angalau waweke kamkate, ingawaje ni expensive, kwa meza. Unasema utafunga hizo zote. Ndiyo, unaweza ukafunga, lakini fanya public consultation. Nake Martha Karua nĩwatavya ene nthĩ kana serikali nĩ kũndũ kwĩlĩ, aiweta mo ta Azimio ta mo mavĩtĩte na ũsindi woo woswa nĩ ngalĩko ĩsu ĩngĩ. Mkatupigia kura sawasawa, lakini ikanyakuliwa na tukakosa kupatiwa haki yetu na Mahakama Kuu. Lakini tukasema tutatii amri, lakini hatukubaliani na wao kamwe. Tofauti ya serikali ya kuchaguliwa na ya unyakuzi ni ya kwamba ya kuchaguliwa inajali masilahi ya wananchi, lakini ya kunyakua wanajali tumbo zao. Tunakubaliana na maamuzi ya Supreme Court, lakini hatukubaliani nayo. Tunaheshimu. And we know there's been capture of the judiciary. Nĩmaelesye ũthatu woo kũũngama wĩanĩ kwa makomishona ana ma IEBC na ala maleanile na maũsũngĩo ma kĩvĩla kya ũsumbĩ, maiweta aki yoo ta yaĩlĩte ũkwatĩĩwa. Ukiangalia, utawala ulioko ni wa kimabavu. Wanafinyilia makamishna nne wa tume ya uchaguzi sababu walikataa mambo ya kichini chini. Walikataa mambo ya wizi. Na ndio tunafuatilia, tunasema sheria zote za uchaguzi lazima zijadiliwe na Wakenya wakiketi chini, na sio kuwa sheria za mtu mmoja, sheria za William Ruto. Hatuwezi kukubali hiyo. Hata sio za Kenya Kwanza. Sheria za nani? Za Ruto. Ndeto syake ikwata mbau nĩ Raila Odinga, ũla waweta kana mo ta mesĩ nesa kana nĩmasindĩte, ĩndĩ ũsindi woo walikĩlwa. Yule Chebukati na wale besi wenzake wawili, inasemekana hawa ndio malaika sasa. Si mwaona haya? Si ni dhuluma hiyo? Si ni dhuluma? Sisi bado tuko na chuki. Tuko na uchungu yale ambayo yalifanyika. Maanake ushindi yetu ilinyakuliwa. Na sisi tunajua yale ambayo iko katika ile nyungu. Walikataa, lakini sisi tunajua tulishinda ushindi mkubwa kabisa. Wale ambayo waliiba na wale ambayo waliwasaidia kuiba, ndio sasa wanakuwa malaika, na wale ambao walikuwa wanataka kuzuia wizi ndio wanakuwa shetani. Raila nĩwavũthĩĩsye vaasa ilovia sya Hustler Fund, aiweta ii na ũtethyo kwa mwene nthĩ, na nĩ mali ya mwene nthĩ, kwoou ndyaĩlĩte kũĩvĩthw'a ũsyao. Sisi tulisema nguruwe sita, si mnajua? Tungalia juu nguruwe sita. Mjue sasa hii ambayo amepatia nyinyi ni deposit ya ile nguruwe sita. Hii kitu inaitwa Hustler Fund haina legal framework. 50 billion ya Kenya kwisha. Tunataka tujue zimetoka wapi. Kijana alikuwa anangojea kuanzisha biashara ya kinyozi. Sasa akapata 500, badala ya kuanzisha kinyozi, ni kama ya kwenda kunyolewa nayo. Joseph Kitheka, ngĩlivotea Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV.